Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 2, 10 hari bulan 1. Begulai enggau aku Bumawian, kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah menua diatu benung ba adan ti betul mai mayuh agi pemansang sereta pengelantang ngagai Sarawak. Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke Gabungan Parti Sarawak GPS diatu bisi 5 iku menteri penuh dalam Kabinet Perintah Besai ti nyediaka mayuh peluang berjalai ke program ekonomi sereta pengawa puang ngagai rakyat dikena nambah ke penatai pemisi sida. Berbangunnya Dato' Amar Douglas ngarap ke Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB ngau GPS terus bergempung dikena negap ke parti. Ia madah ke perkaranya berguna benar ngambil ke GPS terus nyapai pemujur bak semua pengawak berpilih jemah ila. Ia berjaku bunyinya bak pengerami meri terima kasih pengawak berpilih besar ke-15 Jentera Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Pampang Bukit Saban di Sepauh. Lebuh tingenang pemujur Kaban Parlimen Betong Dr. Richard Rapu bak PRU tu tadi, ia bisi benar pengarap ke alai Dr. Richard ulih mansut ke mayuh agi buah penemu ngagai agensi pemansang bagi menua Betong BDDA. Yang pada ketujuh BDDA ditumbuh ianya dikena ngangkat ke aktiviti ekonomi dengan sektor bertanam betupi ngau industri pemakai, komersial, pengawak dagang, dagang temuai, ngangkat ke infrastruktur serta pemujur bak perkara pelajar. Nya alai yang madah ke tanggung pengawak semua agensi perintah, pengari rakyat ngau raban orang dagang, ianya nentu ke vision ngau mission BDDA ulih dijapai. Perintah Sarawak nyukung penumbuh Bursa Carbon Exchange BCX di Malaysia. Sapit Menteri Energi ngau Rampak Menua Timeruan, Dr. Hazlan Abang Hipni, madah ke Perintah Menua megak minta Bursa Malaysia berandau serta berkongsi ke penerang ngau Sarawak bekaul ngau BCX. Dr. Hazlan mansut ke perkaranya pengudah ti diberi penerang ari Raban Bursa Malaysia Berhad ti betuai ke Emilia T. Yok Hung ti nemuai meri basa ngagai upis ia bak bangunan Baitul Makmur Petra Jaya. Ari sisi penerangnya Emilia berkongsi ke tanggung pengawak BCX ti ngubah iklim lalu pengudah ti dipenyadi ke kena 9 hari bulan 12 tu tadi Bursa Malaysia naga dekat berjadi ke lelongan dalam BCX kena 16 hari bulan 3 tahun tu. Emilia madah ke BCX ianya inisiatif ngubah iklim ti nyedia ke platform untuk voluntary carbon market VCM dikena nyapai target net zero emission di Malaysia. BCX ditumbuh ke ungkup 3 market besar dalam VCM ianya orang ti meranak ke pokok korporat, orang ti bempu projek ngau broker. Upis Menteri Penyerakup merambu dekat numbuh ke slogan Ini Malaysia Kita dikena nyungkak semangat patriotisme baraban bangsa di menua tu. Menteri ya Dato' Aaron Ago Dagang madah ke raban sidak dekat mantai ke perkaranya ngagai kabinet ngambil dikemenar ke. Inisiatifnya berpelasar ke prinsip rukun negara ti dekat nyungkak semangat berakup serta sayau ke menua. Berbangunnya Dato' Aaron madah ke Pansik Indeks Perpaduan Nasional IPNAS 2.0 udah dipejalai ke begulai ngau Palan Pemansik Etnik kita Universiti Kebangsaan Malaysia UKM dikena berarti ketika penyerakup jam kediatu. Pansik IPNAS 2.0 ngayan ke tikas 0.629 ti mai erti penyerakup nasional menua bak tikas ti jelan pemanah serta ulih dijaga. Tikas penyerakup nasional bak tahun 2022 nambah 0.062 atau ke 6.2% ari tikas indeks 0.567 bak tahun 2018. 82 kanan dua rebak Negeri Besai di Menua Tu dekat nerima bungkur arus 5G. Kaban Kaunsil Negeri Tanjung Batu, Johnny Pang madah kenya nyengkaum di Bintulu. Johnny madah ke dikena ngemujur ke pengawaknya aum serta randau bekal ngau sistem telekomunikasi 5G begulai ngau mensi mayuh dekat diatur ngambil ke rakyat boleh penerang ke silik agi. To our rakyat in Bintulu of our 5G, which is coming soon. So in here, actually, I personal, I think we mostly agree 5G to be built in Bintulu because we are going to update all our status now. Ia berjaku munyinya bab pengawak penerang berjalai ke servis telekomunikasi 5G di Bintulu. Ia megam madah ke tajak aturnya dia ke servis telekomunikasinya tanggung pengawak perintah besar dan perintah Sarawak dekat berjalan ke atur proaktif nyedia ke bungkur telekomunikasi di serata menua tu. Pengawak nyedia ke 5G di Sarawak berguna ke tempoh ti panjai ke tegal gaya rampak menua ti besar. Opis EPF cakah deka ngatur program outreach di menua tu kelebih agi ngagai menua pesisir. Dikena nyapai tujunya, Chairman EPF Tan Sri Ahmad Badri Muhammad Zahir madah ke raban outreach pampang EPF di serata menua Malaysia benung ngangkat ke pemanah program ti dipejalaikannya. Tan Sri Ahmad Badri madah ke pampang opisnya di Sarawak deka disediakan ngau tiga buah mobile truck dikena berjalai ke servis ti manah agi ngagai sidak ke diau ba menua pesisir serta kandang endur ti mayuh orang diau. Kelimpah ari nya, raban outreach Sarawak deka nerima dua agi four-wheel drive, tiga set generator, dua perengka VSAT serta perengka IT ngau ukai IT. Ia bisi pengandal ati ke alai perengkanya ulih mantu raban outreach EPF di menua pesisir ti enda ulih enda nengah jalai ke jauh dikena meri servis ngagai bala kaban EPF ke endang bisi serta kaban baru. Ia berjaku munyinya lebuh ti berjadi ke EPF Pampang Limbang. EPF Pampang Limbang ti dibuka ba tahun 2004 suba ianya antara 68 pampang EPF di serata menua Malaysia serta ketujuh di menua Sarawak. Diatu EPF Pampang Limbang nyediakan servis ngagai lebih 16,000 ikut kaban ti nyerangkum 1,400 ikut bala pengaji ari industri besar baka betanam betupi ngau kayu balak. Rakyat Sarawak nerima ngau manah peminta Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian ngambil ke ngena Pfizer BioNTech nyadi dos penyungkak. Siku orang ti kala betujuk vaksinnya sebedau tu Eric T. Z. Kok madah ke enti semuanya dikemendar ke lutur, rakyat patut nguna peluangnya ngau manah dikena nambah ke pengetan tubuh sida ari ti dirampit penyakit. Untuk yang belum, langsung belum dapat sebarang vaksin, first dose, second dose ke, itu please don't risk yourself and don't risk the people around us. Pergilah ambil, ambil satu, itu vaksin. Untuk yang hanya dapat dua, please consider getting the booster. Untuk mengelakkan penyakit COVID-19. Masa tu kan, masa tu mau nak pergi berjalan, mau pakai mask. Macam masuk itu kan pakai mask kan. Ada setengah orang tu ada sik pakai. Kami berfikir juga, kenapa manusia tu sedang sik mok pakai masa kita tu masih ada vaksin. Macam takut nak vaksin, mengelakkan penyakit. Jarak-jarak jauh masa tu lah. Kita mesti mau berjaga-jaga juga. Bos takut benda ya, mengelakkan kita buang penyakit ya bah. Kita perlukan booster sebab ke ngelakkan penyakit yang terkena ke kita. Macam mesti kita jalan-jalan nak, macam kita kan pakai mask kini tu kan sik berapa digalakkan. Tapi kita tu nak digalakkan, ialah untuk elakkan penyakit COVID-19. Oh. Taja pihak sidak madah ke atur ti berkena ke pemampu lidung mulut serta nyaga takah hari orang bukannya agi berguna dikena nyaga pengerai diri empu. Walaupun sudah ada vaksin, doesn't mean kita tidak akan tidak dijangkiti ini COVID, ini virus. So of course kalau di tempat yang closed door ataupun yang ramai orang, kita tetap pakai mask lah. Itu untuk precaution. Apin lama tu tadi Datuk Seri Dr. Sim madah ke vaksinnya ulih ngurang ke empas di raya. Hospital Sibu ngigak waris tau ke sidak ti sebilik ngau sikuk pesakit lelaki ke bernama Wong Ching Sung. Nitih ke penerang media ari Opis Pemadam Menua Sarawak, lelakinya berumur 50-an lalu nadai ngembuan penerang diri empu. Kena hari Minggu tu tadi, unit emergency Hospital Sibu bisa nerima kangau berkaul ngau sikuk lelaki ti dilantak bak jalai Wong Sun Kai Sibu. Tang nangka ke tu lalu bedau bisi orang ti nyemilik ngau lelakinya datai ke Hospital Sibu ngurus ke discharge tau ke pansut dari hospital. Nyalai Hospital Sibu minta waris tau ke orang ti sebilik ngau lelaki tu ngambil datai ngagai Hospital Sibu. Penerang kesiliak tau bertanya ngagai unit kerja sosial perubatan bak lumur 084 343 333 maya jam upis terbuka. Siku induk ti umur 55 tahun balat bakal pengudah ti berbadi bak jalai alun antara sebuah motosikal ngau entuka bak jalai Nena Serikai pagi tadi. Nitih ke penerang hari pemesai penyaga pengelikun orang periman Pelilih Serikai, Leftenan Pertahanan Awam Syarul Azizi Zaidi madah ke sidang nerima report bekal ngau penusahnya urung pukul 7.14 minit pagi. Leftenan Pertahanan Awam Shahrol Azizi madah ke penusahnya nyadi pengudah induk ke nepan motosikalnya terpawah lalu ngelantak sebuah entuka Perodua Myvi ti nadai merik signal maya ke ngubah pejalai entuka ya. Empat ikut raban APM dianjung ngesah penusahnya urung pukul 7.23 minit pagi. Induknya balat bakal bapalak ngau belakang lalu dianjung ngagai Hospital Serikai ngena ambulans APM. Mensia mayuh di Serikai uliang-uliah ke tucuk vaksin dos penyungkak COVID-19 bapalan meri vaksin Hospital Serikai. Hospital Serikai madah ke programnya terbuka ngagai semua orang ti berumur 18 tahun ke atas. Penerangnya mega madah ke orang tua ti berumur 60 tahun ke atas serta orang ti bisi penyakit raya tau datang ngulih ke tucuk vaksinnya. Programnya mega dibuka ngagai bala terabai menua. Mensia mayuh tau datai terus tau ke walk-in sepemanjai tempoh operasinya ianya hari 1 nyentuk ke hari 5 pukul 9 pagi nyentuk ke 4 lemai. Taja pihak palannya ditutup maya hari permisi. Jalai Raja ngau High Street dekat ditutup berengkah hari 14 nyentuk ke 21 hari bulan 1 tu ila. Miri City Council madah ke jalannya ditutup berengkah hari pukul 6.30 lemai nyentuk ke pukul 12.30 malam. Niti ke penerang media hari Miri City Council Jalan Besar Kingsway mega dekat ditutup hari traffic light bab mua Balai Polis Central ngagai simpang Jalai Datuk Seri Chia Chin Sin berengkah hari 14 nyentuk ke 20 hari bulan 1 tu ila. Jalannya ditutup di kena meri awak nur ngatur Bazar Miri Kongsi 2023. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita kelemai tu. Tentu ke penerang ngau berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Salam hormat ngau salam perpaduan. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.